طلع البدر علينا بثاني اليات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دام ما دعا لله دام ما دعا لله دام Iwan kaimba nyimbo mene yanka mulandi lantumiki mene yena na mukana na sanga chito za kumidima watu tenkusilirana nenka nakalandili pompo asikulina nenka dakala omupira kono wati walira mwezi kumadina timulandile ntumiki mojadira ya hawa wish pati kulinka na kalako ndikukumbila mauwanu ndika na wambako ndizaimba nyimbo za chilimbikiso kufikila tikulo mwenzako ndizakweza chanu chipunziso until the day I die. So ayyuhal mab'uthu fina jita bil amri muta jita sharafta al-madina marhaba ya khayra da مرحبا يا خير دا مرحبا يا خير دا wawala kuti walira mwezi mu mzinda wa Madina kuyikira umboni kudza kwa mphunzitsi wotiphunzitsa chipembedzo amadza ndikakuthwa kamulomo mulendo ndiye ndikadalekeranji ndi manja awiri kumulandira muomboli wodzatiwombola mnyanja ya uchimoyo dombolo nkuwombolana muja nthengu idawombola njiwa nanenso monyadira uku misozi ya chimwemwe ikusika m'masomu ndikadamukumbatira ndi kumpsopsona pachake chipumi kwinaku ndi kumunong'onetsa kulake khutu mwalandiridwa chentume mumve kukondedwa poti mwabwera ngati cholemekezetsa mu mzinda wathu wa Madina ndikadakhala ndinaliko mu nthawi ankafika ku Madinayo ndikadamtengera ku nyumba yanga namakakhala Hamuza Asadullahi bwezi ndili ine mu nthawiyi kuonetsetsa kuti chake chitetezo nchokwanira طلع